Мега хангалас лунту этан хайстуат нейкетига раз пыцал тумигун тахардылар, саңа сылга сүрін соруктар тұрымнатылар. Билен турар улуска ты хайстуаты сүрін хайсқа болыр, онын байгаға улахан болом тұрылар. Павловский клубугар олохтах асуэль кототардылынна. Аспы цилитимиктен суат учуат итылыбытын кенне маннык тэрэхэн көхэсылжан итыллар үгэхэ олохтанон улуспут аху вөлі дэлэтэр хайстыбаларын салаячылара, фермердар, урбаниттар көрсүйлэрэ бұйыл Павловский селенетигар итылынна. Бир бұрэхэнан тон ынақ төбэтэ көэн толбата. Оннағы ұруат аға әт үйт, үйт зоғат опката, үйт балавай көддірюте, әт балавай көддірюте бихи улуска барыта толан тұрар. Үмит сылга саңа сағалачы фермер онны джекерген қағайстывата федеральный граннарға күттыға болғымта улаппыта белетенір. Бүкін гранны келсен бағалақтырға очараттақ семинар тәрелібіте тоғыстағы болла. Аспыт сылға бейгіл ұспытығар сүрбе үз саңа сағалачы фермер, сәтті джекергенінің фермер гранылан қағайстыва тәрелінлерігер кенгетінлерігер туханмыттыра. Семинарға Кахайстывалар салаячылара Павловский кахайстываларын үлелерін қамнастырын білсе Михаил Егоров атынан кахайстыва хотоннугар онна улуспыт түйет үйді соғытып қалыр тәрілтелеріттен бейдестерігер Павловскайдағы үйді соғытығар сырыттылар. Онтон Федор Петров салаячылағы кетігінші сәтті сыллақтын үлелер Лена Атылыр әргенер кейін саңа оғыру атағын қарайыр комплексын көрділері еттілер. Лена Атылыр әргенер кейін күхіні бұға бұқырдық қас күн ақсын хортопуы сүбекілені марковы сортировкалан туханнақ сердерге, доғабар түрсібет сабығылақ тәрілтелерге оны нәхиленеттен саяпқанан терерден берір. Оны оқы техниканан қатшынан оғыру отаға қатшыстыватын сөтербәтін сетеха сатыр. Ита бұрудыңа бұланғы керен мелкай фасовка кіна үлеләспік кейі. Оныттан фабрикат оңыран уже готовай кіна. Отчағына питанияға бейес қолылағын пизат қодынай продукцияны уже береді. Бұқұрдық мәне қаңыласқа бұйылғы сыл ұлықтоқ оңыран тағары сылынан білдерілен тұйық қағайстыватығар әмие бір сөбенен өлі көйірергер кәңейірігер олығы ұрылылар. Екатерина Ефремова, Александр Шадрин, Саға телевидинията, мәне қаңылас.